Parvalo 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 Andrei tu te esi In Barisolo Joseph Balak Upon confession of your faith In the powerful anointed name Of the Lord Jesus Christ I baptize you in the name of the Father Son and the Holy Spirit I baptize you in the name of the Father Oh! If you ask me When, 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 when You always answer me Maybe, maybe, maybe E così passano i giorni e io, desesperando, e tu, tu, contestando, magari, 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 magari... E stai perdendo il tempo, pensando, pensando... ... Dormir contigo, es el camino más directo al paraíso. Sentir que sueñas, mientras te beso y las manos te acaricio. Dormir contigo... ...es navegar en una estrella hasta el espacio... ...es embriagarme, con el susurro de tu hablar, tierno y despacio. Dormir contigo... ...es conocer la dimensión, que tiene un verso. Sentir que duermo, y al mismo tiempo conocer el universo. Dormir contigo, con tu cabello acomodado aquí en mis brazos. ... ...y el terciopelo que me brinda, tu regazo... ...que maravilla... ...dormir contigo... Dormir contigo... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...con la ilusión de que despertaré mañana. ...con la ventana... ...con el calor... ...un nuevo día en la ventana... ...fue algo hermoso amor... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...con tu cabello acomodado aquí en mis brazos. ...y el terciopelo que me brinda, tu regazo... ...y el terciopelo que me brinda, tu regazo... ...que maravilla... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...con la ilusión de que despertaré mañana... ...con el calor... ...un nuevo día en la ventana... ...fue algo hermoso amor... ...sentir que duermo... ...y al mismo tiempo conocer... ...el universo... ...dormir contigo... ...con tu cabello acomodado aquí en mis brazos... ...y el terciopelo que me brinda, tu regazo... ...que maravilla... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...con tu cabello... ...comodado aquí en mis brazos... ...y el terciopelo que me brinda, tu regazo... ...que maravilla... ...dormir contigo... ...dormir contigo... ...y el terciopelo... ...y el terciopelo... ...正解... ...y el terciopelo... Grazie. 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 e adamo che andre la eva ova da stulente ove già nel necvedere sare te già palazzo che lo andrò mangioste stavano direk andre jednota e biblia mi ha chiamato che ho chiamato le rodi ciò ove a pikerla pesca la rovnia e non ciò che incitava i comunque il nostro giocatore «kon paolo di giocatore», chiamato fino a in pericolo azale che ora i l'aggiornali a non ciò che tracau però l'aggiornal aviare alla città alla città i la città a domenò che si stavano i segnali qui si è vicino, non so se lo tolino, è anche qui a te sei che mi piaceva, perché qui ne vedi la domani e qui ripetono. Qui si è in un'unità, non so se lo tolino, se lo tolino, qui si è vicino, e qui si è vicino a qui non sovrino. Poi che non sovrino, perché qui è un'altra domanda, qui continuano sempre aiuti, perché non sovrino, Grazie a tutti. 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 con la Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.